Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba kafekultór sira iha Timor laran tomak atu kuidadu kafé no kontinua hasa'e nia produsaun. Xefe Estadu dehan Timor-Leste rasik iha kafé, maibé nafatin halo importasaun ba produtu ne'e. Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e bainhira sai oradór prinsipál iha semináriu nasionál ho tema Konseitu Estadu no Vizaun Estratéjiku ba Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé organiza husi Tatoli no Institute of Business, IOB, hodi marka aniversáriu da-sia Tatoli nian ne'ebé selebra kada tinan iha loron 27 fulan Jullu. Buat ida ha'u hatete, kafé Timor nian iha fama. Ita tenke buka aumenta produsaun. Ne'e mak ha'u hatete, aumenta produsaun. Ita-nia kafé seidauk barak. Ita tenke mantein kafé orgániku, arábiku. Se bele karik, por ezemplu, favór, hatete ba joven sira, labele oho laku. Kafé laku-teen, ha'u hatete ba ita-boot sira, kafé laku-teen, kilu ida, iha Hong Kong, 500 dólares. Oinsá mak Timor bele manán 500 dólares ba kilu ida? Bom, se governu ho matenek buka kontrola kadeia komérsiu nian ne'e. Husi kafé hun to'o merkadu iha Singapura ka ne'ebé, buka kontrola ida-ne'e. I ne'e bele, se ó uza fundu petrolíferu para kria instituisaun ida, para halo be kontrole ba marketing i esportasaun i distribuisaun kafé nian. Ne'e iha, bele halo nune'e. Em que Timor rasik bele halo kontratu ho konsumidór sira iha Hong Kong, por ezemplu. I ne'e bele halo. Relasiona fundu petrolíferu ne'ebé tun, governu iha hanoin uza fundu ne'e hodi kria instituisaun ida halo kontrolu marketing iha esplorasaun no distribuisaun kafé nian.